Adakah anda seorang daripada mereka yang banyak bertanya, walaupun pada usia yang muda dan pada masa yang sama membuat kesimpulan bahawa jawapan daripada orang-orang dewasa yang arif tidak memuaskan? Anda yakin bahawa kebenaran sebenar berada jauh lebih dalam dari jawapan-jawapan yang diberi. Bagi sesetengah orang, ketidakpuasan seperti ini kadangkala membuka jalan kepada kebenaran-kebenaran berharga yang diingini oleh jiwa mereka. Kebenaran-kebenaran ini pula boleh membawa ketenangan dalaman yang boleh menenangkan ribut buas yang sering kali ditemui di dalam diri kita. Nama saya Aminah. Saya berbangsa Melayu dari Malaysia. Saya dilahirkan ke dalam keluarga Muslim yang baik. Ibu bapa saya seorang Muslim yang tegas dan saya diajar tentang agama Islam dengan baik dari awalnya. Tetapi ketika saya masih kecil lagi, saya mula bertanya soalan-soalan yang dalam dan mencari kepastian tentang agama Islam dan tidak berpuas hati dengan jawapan yang saya terima. Kerana minat saya dan soalan-soalan yang sering ditanya, ibu bapa saya mengatur supaya saya mempunyai beberapa guru pribadi untuk memastikan saya mempunyai asas yang baik dalam pengajian agama Islam. Jadi bukan hanya soalan-soalan saya dijawab oleh guru-guru yang sering melawat rumah saya, tetapi seluruh hidup saya dikelilingi oleh guru-guru agama yang arif. Peliknya, mereka pun tidak dapat memenuhi kehausan saya untuk pengetahuan dan ada kalanya mereka tidak dapat memberi apa yang saya anggap jawapan yang memuaskan untuk soalan-soalan saya yang menuntut penyiasatan terperinci. Kerana pendedahan mendalam saya kepada ajaran-ajaran Islam, saya habis membaca Quran pada usia muda 8 tahun. Saya dapat menghafal banyak ayat-ayat dari Quran dan pembacaan saya cukup baik untuk mengkaji Quran di khalayak umum pada upacara-upacara istimewa seperti kenduri dan khatam. Seperti yang anda ketahui, mengikut ajaran Islam, menghafal ayat-ayat Quran dan kebolehan untuk mengaji ayat-ayat ini dari ingatan adalah sangat penting untuk kebenaran seseorang. Tidak mengherankan, pada masa yang sama kita diajar bahawa memahami Quran hanya kepentingan sampingan. Jadi secara ringkas, apa yang dianggap sifat sangat baik untuk seorang ahli teologi Muslim bukannya penilaian yang bijak dan betul tentang Quran dan juga bukan pemikiran analitis yang sangat penting untuk pemahaman yang tepat, tetapi sebaliknya penghafalan petikan-petikan Quranlah yang dianggap sangat penting. Akibatnya, ramai orang buta menghafal Quran untuk menerima gelaran hafiz yang disanjung tinggi. Saya dengan taat mengikut amalan-amalan yang diajar kepada saya dan terus membaca dan mengkaji Quran dalam bahasa Arab walaupun saya tidak faham bahasa ini. Akan tetapi, lambat laun saya tidak puas hati dengan jawapan-jawapan dari guru-guru agama saya yang arif, maka saya mula membaca Quran dalam bahasa Melayu, iaitu bahasa saya sendiri. Pada masa pembelajaran kendiri ini, saya mula sedar bahawa kebanyakan ritual datang dari hadis diterjemahkan sebagai tradisi dan sedikit sahaja yang boleh ditemukan dalam Quran. Saya juga menemukan banyak mazhab. Setiap satu mengamalkan ritual yang berbeza walaupun mereka semua menganggap diri mereka Muslim yang sebenar. Saya sangat bingung pada masa itu. Tetapi kali ini saya tidak mempunyai sesiapa pun untuk mendapatkan jawapan. Sebabnya, jelas dinyatakan dalam surah 9 ayat 12. Jika mereka merosak sumpah janjinya, sesudah mereka berjanji dan mereka mencerca agamamu, maka perangilah pemimpin-pemimpin orang-orang kafir itu, kerana sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang tidak dapat dipegang janjinya, agar supaya mereka berhenti. Ini disahkan oleh hadis Al-Bukhari jilid 9 ayat 57 yang mengatakan, sesiapa yang menukar agamanya, bunuh dia.
Dengan injuksi rohani seperti ini, tidak ada kemungkinan untuk saya berpaling kepada guru-guru agama saya yang arif untuk mendapatkan jawaban kepada soalan-soalan saya yang menyiksa saya berkenaan dengan ajaran-ajaran Islam yang diragui oleh ritual-ritual yang saya mula ketahui. Saya sekarang terperangkap dalam cengkerang saya karena saya mahu jawapan yang benar, tetapi tidak dapat mencari kebenaran yang lebih dalam karena takut dikenakan hukuman yang disebut tadi. Saya tidak berani meneruskan pencarian saya, jadi saya terus hanyut dalam hidup saya. Lama kemudian apabila saya mengkaji Quran bersama seorang rakan Muslim saya terjumpa ayat berikut dalam surah 6 ayat 114. Maka patutkah aku mencari hakim selain daripada Allah? Padahal dialah yang telah menurunkan kitab Al-Quran kepadamu dengan terperinci. Orang-orang yang telah kami datangkan kitab kepada mereka, mereka mengetahui bahwa Al-Quran itu diturunkan dari Tuhanmu dengan sebenarnya. Maka janganlah kamu sekali-kali termasuk orang yang ragu-ragu. Sekali lagi ayat ini meningkatkan keinginan saya untuk mendapatkan jawaban yang lebih baik khasnya tentang isu mazhab. Ayat ini dengan jelas menyatakan bahwa seorang Muslim mesti bergantung kepada Quran sahaja dan bukan atas tulisan lain seperti hadis dan sunnah untuk iman mereka. Pada masa itu, saya juga berjumpa dengan sekumpulan orang Muslim yang mengikut ajaran surah 6 ayat 114. Mereka hanya mempercayai Quran dan mengajar darinya dan tidak dari sumber lain. Hampir setahun saya mengisi diri saya dengan pemahaman Quran yang lebih baik dan hanya mengamalkan apa yang diajar di dalamnya. Tetapi di dalam saya meninggalkan ajaran hadis, saya juga menemukan kitab lain yang disebut dalam Quran. Quran seterusnya menyatakan bahwa kitab ini harus dipercayai oleh orang Muslim. Ayat-ayat berikut ditemui dalam Quran. Dalam surah 3 ayat 3, Quran menyatakan, Dia menurunkan Al-Quran kepadamu dengan sebenarnya, membenarkan kitab yang telah diturunkan sebelumnya dan menurunkan Taurat dan Injil. Kemudian dalam surah 5 ayat 46 dikatakan, Dan kami iringkan jejak mereka, Nabi-Nabi Bani Israel dengan Isa putra Miriam, membenarkan kitab yang sebelumnya yaitu Taurat. Dan kami telah memberikan kepadanya kitab Injil, sedang di dalamnya ada petunjuk dan cahaya yang menerangi, dan membenarkan kitab yang sebelumnya, yaitu kitab Taurat. Dan menjadi petunjuk serta pengajaran untuk orang-orang yang bertakwa. Kemudian dalam surah 32 ayat 23 dikatakan, Dan sesungguhnya telah kami berikan kepada Musa Al-Taurat, maka janganlah kamu, Muhammad, ragu-ragu menerima Al-Taurat, dan kami jadikan Al-Taurat itu petunjuk bagi Bani Israel. Dengan semua ajaran positif ini dari Quran, saya tidak teragak-agak untuk mula membaca Alkitab yang mengandungi Taurat dan Injil, dan mencari jawaban yang sebenar kepada soalan-soalan saya. Tetapi sebelum saya membaca, saya berdoa kepada Allah untuk bimbingan karena saya sangat mengasihi Dia. Saya berdoa agar Dia akan menunjukkan kepada saya kebenaran-kebenaran yang benar supaya saya boleh mengikut jalan yang lurus. Saya memberi perhatian kepada setiap perkataan yang dibaca dan mula merasai kasih kebapaan Allah untuk saya dan satu perubahan yang ketara dalam diri saya. Apabila saya membaca Alkitab, saya juga memperhatikan kehidupan dan ajaran Isa Al-Masih dan membandingkan bagaimana dia dinyatakan dalam Quran. Dan walaupun saya tidak mempercayai hadis lagi, saya juga dapati Isa Al-Masih disebut di sana juga. Ayat-ayat berikut dalam hadis memberikan maklumat tentang Isa Al-Masih. Hadis Bukhairi dari Abu Hurairah, buku 11 muka surat 256. Hadis Muslim, buku 1 muka surat 76. Hadis Musnad, buku 2 ayat 240 dan hadis Musnad buku 2 ayat 411.
Ada banyak lagi bahagian-bahagian hadis yang menyebut tentang kedatangan Isa Al-Masih, anak Miriam sebagai imam besar dan hakim benar pada hari penghakiman. Penerangan tentang kehidupan Isa Al-Masih, tentang kehadirannya, kematiannya dan pengangkatannya ke surga juga disebut dalam Quran dan hadis dan juga dalam Alkitab. Walaupun begitu, dalam saya mengkaji dengan lebih mendalam, saya tidak dapat menghalang diri dari membuat kesimpulan bahwa Quran hanya satu ringkasan dan dalam beberapa cara satu ringkasan Alkitab. Dengan kesadaran itu, saya membaca Alkitab dengan lebih berhati-hati dan mula berasa Injil itu seorang kawan dan bukan seteru saya. Walaupun mempunyai semua wahyu yang membuka minda ini, saya masih lagi mempunyai banyak soalan-soalan yang menuntut penyiasatan dan memerlukan jawaban. Banyak daripada soalan-soalan ini adalah yang biasa timbul dalam minda orang Muslim yang pertama kali menemukan Isa Al-Masih dalam Injil. Seperti diri saya yang lama, saya berdebat dengan beberapa orang Kristen dan menggeladah Alkitab untuk kebenaran. Pada masa yang sama, saya terus berdoa kepada Allah, meminta Dia untuk mendedahkan kebenaran kepada soalan-soalan seperti berikut. Frasa anak Allah yang dipakai oleh Isa Al-Masih. Mengapa Isa Al-Masih dipanggil Tuhan? Bagaimana Allah boleh diterangkan sebagai Trinity suci? Siapa Dia Roh Kudus? Mengapa kayu salib sangat penting? Lewat beberapa lama melalui pengkajian yang memeriksa jiwa Allah, Bapa Surgawi yang pengasih, perlahan-lahan mendedahkan melalui firman-Nya, Alkitab, kebenaran-kebenaran yang menjawab soalan-soalan saya. Dia memberi saya hikmat dan kedamaian Dia, dan Dia meyakinkan saya bahwa Dia sedang menjawab doa-doa saya, dan Dia benar-benar mempedulikan saya dan sangat mengasihi saya. Seperti semua orang Muslim, saya beranggapan pada permulaan pencarian saya bahwa orang Kristen melanggar akidah keesaan Allah. Tetapi sesudah membaca Taurat dan Injil dalam Alkitab, saya menjumpai kebenaran dalam ayat-ayat berikut. Yesaya 45 ayat 5e, Akulah Tuhan, selain aku tiada yang lain. Yohanes 17 ayat 3. Inilah hidup yang kekal itu, yaitu bahwa mereka mengenali Engkau satu-satunya Allah yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang telah Engkau utus. 1 Korintus 8 ayat 4b. Kita tahu bahwa berhala menggambarkan sesuatu yang tidak wujud. Kita juga tahu bahwa Allah hanya satu, tidak ada yang lain. 1 Korintus 8 ayat 6. Namun bagi kita hanya ada satu Allah saja, yaitu Bapa, yang daripadanya berasal segala sesuatu dan yang untuk Dia kita hidup, dan satu Tuhan saja, yaitu Yesus Kristus, yang olehnya segala sesuatu telah dijadikan, dan yang karena Dia kita hidup. Apabila dihadapkan dengan kebenaran-kebenaran konkret itu, saya tidak ada pilihan kecuali sepenuhnya yakin bahwa saya dengan apa cara pun tidak meninggalkan atau menolak kebenaran tentang keesaan Allah. Saya tahu dengan pasti bahwa dengan menerima Isa Al-Masih sebagai penyelamat pribadi saya boleh memahami keesaan Allah dengan lebih dalam lagi. Ia adalah satu pencarian yang lama dan susah bagi saya. Dan untuk jangka masa yang lama, ianya dihalang sepenuhnya oleh ancaman dibunuh jika saya terus berusaha untuk mahu mencari kebenaran. Tetapi Allah mengetahui keinginan mendalam saya untuk dirinya, dan Dia dengan penuh kasih sayang membuka jalan untuk saya mengenali Dia dengan lebih mendalam melalui firman-Nya, Alkitab. Saya telah belajar dengan lama, susah dan bersungguh-sungguh, baik Quran maupun hadis, dan juga Alkitab, dan akhirnya, dengan hati nurani yang bersih, saya boleh mengaku bahwa tidak ada satu ayat pun dalam Quran yang dengan jelas menyatakan bahwa Alkitab telah dipalsukan atau diubah dari kebenaran asalnya. Maka Alkitab ialah tauhid
yang berasal dari Allah. Roh Kudus Allah akan memimpin kita kepada semua kebenaran, dan kebenaran ini akan membebaskan kita daripada kongkongan setan dan agama. Bukan itu sahaja, Roh Kudusnya juga telah berjanji untuk memberi kita kuasa untuk menjalani hidup yang bersih, suci, dan soleh, dan mengalami sepenuhnya. Maksudnya mempunyai seorang Allah yang juga adalah Bapa Surgawi yang penuh kasih. Jika anda seperti Aminah dan ingin mengetahui lebih lanjut lagi akan topik-topik seperti maksud istilah anak Allah, Isa Al-Masih dipanggil Tuhan, Trinity Suci, Roh Kudus, kepentingan kayu salib dan isu-isu lain, anda boleh melawat laman web kami, Isa Kawan. Di sana ada beberapa artikel yang boleh membantu serta kisah-kisah benar lain yang mungkin boleh membekalkan anda dengan jawapan yang baik kepada banyak soalan-soalan yang menuntut penyesatan yang anda selalu ada. Banyak orang mencari jalan kebenaran dan kehidupan. Mereka berseru, mereka mengadu, Tuhan, tunjukkanlah jalan. Mereka takut hadapi maut, mereka takut hukuman Tuhan. Mereka berseru, mereka mengadu, Tuhan, tunjukkanlah jalan. Isa berkata, Akulah jalan, kebenaran, dan kehidupan. Siapa percaya